Veiko Haan ja Elva varumeeste pink, mis väga pikk ei ole, sest on meil ikkagi tööpäev ju ja Škinjov, ehk siis Škinjov ja Sakarjuka on täna tulnud alt koosseisu. Pailvärav all, oi. Tema üks neist meestest, kellel nüüd liiga palju mängu aega võibolla. Olasnikovsi käe alle ei jagunud, kui siin on transil võimalus, aga käkk tuleb hästi vastu ja võtab ära Kasparavitsuse löögi ja latti läheb kaugelt. Votnikovi ei ole praegu, nii et jääb Poljakovile. Poljakov paneb ja väga ebamugava lennuga pall, aga nüüd tuleb ära 1-0 siit. Tagasi põrkunud palli lööb Sakar Ljuka sisse ja Narva Trans ikkagi saab 44. Minutil oma tahtmise kätte. Valusal hetkel muidugi Elvale, aga oli see Poljakovi löök natukene liiga raske Arvo Käki jaoks ja ta ei tõrju seda enda ette, tõrjub tegelikult külje peale täitsa soliidselt, aga esimesena on Jaal Sakar Ljuka ja paneb palli võrra. Poljakovil oli isegi täitsa löögiruumi. Võtab Saristele, kes senderdab, sealt tuleb pealöök ja sealt tuleb 2-0 ning Julius Kasparavičius viib Narva Transi juba, julgeks öelda, ühe jalaga 25. mail toimuvasse karika finaali. See tuli nüüd natuke lihtsalt jälle Elva poolt vaadates. Riputati pallkasti ja sealt Kasparavičius ei läinud jõuga lööma seekord, vaid suunas ja nüüd Plotnikov vist näitab siin, et tahaks ka puhkusele pääseda juba. Ei ole siis liiga palju just tegema pidanud, pall värav alla ja 3-0. Ja ise vahetusest sekkunud Nikita Mihailov saab siit oma värava kirja ning nüüd vist küll võib ära öelda, et aasta 2019 Eva Tipneri karika seeria esimene finalist on Narva Trans. Seal oli juba lihtne lahendamise küsimus, kui oleme täna näinud ka, et Transi jaoks need lihtsalt lahendamise küsimused ei ole võibolla nii lihtsad ikkagi olnud ka. Mehi ette viidud ja siit on Transil kohe võimalus kotrasse tulla. Mäkku Uuts saab mööda kaitsjast, tõmmatakse maha ja see on nüüd jälle kaardi koht. Veiko Kütt on see, kes seal kollase kaardi saab ja Veiko Kütile on see tänases kohtumises paraku teine, nii et Elva kapten peab selle mängu lõpetama enne aegselt. Ei ole midagi parata. Veiko Kütile siit teine. Transil on praegu muidugi midagi sellist väikest palsamit hingele väga vaja, kui liiga see läheb päris nii nagu tahetakse. Nüüd tuleb Mihailov teiselt äärelt ja Saliste paneb ära vees jala vastu ning 4-0 ja Käkk küsib, et kuidas me nii kergelt laseme, aga vahetusmehed teevad siit hästi. Nikita Mihailov lõi ühe, Vadim Mihailov nüüd annab söödu Salistele ja Saliste lükkab neljanda. Nüüd hakkab Elva jaoks seis minema juba natukene selliseks mäng enne läbi, kui arva selle telgid lendama hakkavad, aga mõne võrra see võibolla mõjutab, kui siin on tegelikult praegu hea võimalus lüüa Elva meestele ära. Isegi viimast korda võib öelda rünnakule. Vaatame, kas õnnestub veel viimane lüüa, värav alla ja õnnestubki lüüa siit 5-0 ning paneb selle Markas Beneta võrku, kes on täna ka algatanud rünnakuid päris palju. Nüüd lõpetab ka ning Narva Transi pingil on näod naerul ja miks ei peaks olema. 5-0. Ära meil need 4 aasta aega igas ülekandes. 90 on nüüd täis ja Kristo Küljastinen on ka inimene ja vilistab selle kohtumise lõpetamise.